Mandalay တက္ကသိုလ်မှ လေ့လာရေးအဖွဲ့၊ Mandalay တက္ကသိုလ်မှ လေ့လာရေးအဖွဲ့။ ပုပ္ပါးတောင်ပေါ် တက်ခဲ့သည်၊ ပုပ္ပါးတောင်ပေါ် တက်ခဲ့သည်။ စန္ဒကူပင်များ လေ့လာခဲ့သည်၊ စန္ဒကူပင်များ လေ့လာခဲ့သည်။ ပုဂံတွင် အာနန္ဒာဘုရား ဖူးခဲ့သည်၊ ပုဂံတွင် အာနန္ဒာဘုရား ဖူးခဲ့သည်။ ဗုဒ္ဓဟူးနေ့က ပြန်ရောက်ခဲ့ကြသည်၊ ဗုဒ္ဓဟူးနေ့က ပြန်ရောက်ခဲ့ကြသည်။ အဓိပ္ပာယ်ရှင်းလင်းချက်။ Mandalay တက္ကသိုလ်မှ လေ့လာရေးအဖွဲ့၊ Mandalay တက္ကသိုလ်မှ လေ့လာရေးအဖွဲ့။ Mandalir kolocottú uggúa study group baáir óiye, zibáye study gorí saibóu, léla gorí saibóu, talac gorí saibóu zinis ókkolóre. Mandalay mani, Mandalay miu, tekkodu, koloc, lélaye, study, lélaye mani study gorón, talac gorí soón, cek gorí soón. Appue mani group, dol. Please do like, subscribe, comment and share. ပုပ္ပါးတောင်ပေါ် တက်ခဲ့သည်၊ ပုပ္ပါးတောင်ပေါ် တက်ခဲ့သည်။ Mandalir kolocottún zuún study group neillé, uún de asé Pouppa Thong zibá asé, íbar uore uçíyoré saiyé. Pouppa Thong သည် မြန်မာနိုင်ငံအလယ်ပိုင်း၏ အမြင့်ဆုံးတောင်ထိပ်ဖြစ်သည်။ Pouppa Thong zibá asé, íba óilde Bormar decót ebba usol uggúa far. Íba usolor mazé de asé 8980 fit usol asé. 8980 fit uore mikká usol asé. E Pouppa Thong ibár uore study group ibáye uçíyoré kiyóre study gorí saiyé, yíanoré zainto mone hoilé video uá no tani full gorí soó. စန္ဒကူပင်များ လေ့လာခဲ့သည်၊ စန္ဒကူပင်များ လေ့လာခဲ့သည်။ Mandalir kolocottún study group zibá neillíl, íbaye Pouppa Thong hoóde, Pouppa Thongor mazé zaiyóre, uçíyoré, sondor gas ókkolóre study gorí, cek gorí saiyé. Kiyólla buli hoitó gilé, sondor gas di kimoti kimoti zinis ókkol banai fare, onorá soó, yíanolla buli. ပုဂံတွင် အာနန္ဒာဘုရား ဖူးခဲ့သည်၊ ပုဂံတွင် အာနန္ဒာဘုရား ဖူးခဲ့သည်။ Poggengor mazé zaiyóre Anenda foiyá zibá asé, íbaré fuza goijjé. Poggeng mani Poggeng Miu. Poggeng Miur mazé zaiyóre Anenda foiyá zibá asé, íbaré fuza goijjé. Hon tará goijjé de yían hoitó gile, zibá Mandaler kolejottú study group uggúa neillíl íbaye. Ekku dórmoyo goijjé de eri somossá ki asé? ဗုဒ္ဓဟူးနေ့က ပြန်ရောက်ခဲ့ကြသည်။ ဗုဒ္ဓဟူးနေ့က ပြန်ရောက်ခဲ့ကြသည်။ Buidbar din bek aigiyói, buidbar din ham ziín gorá foré ín gorí kuittái firiyóre aigiyói.